Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko mardi 26 mars 2024, Conakry ɗo. Feƴƴinanen ɗo information ko fewndi hakkunde e CNRD, immorde Premier Ministre on, Monsieur Bah Oury, e kañum e Forces Vives de Guinée on. E Primature on winndanno coalition politique ji ɗin lettre ji, invite ɓe yo ɓe yaw hankin e lundi e midi ka Primature. E coalition ka UFDG woni ɗon, ANAD. Honorable Cellou Baldé no tawa e délégation ANAD ɗon. Ɓe yawno ɓe yiidoy e Premier Ministre on ka Primature. Kanko Honorable Cellou Baldé mo sifii ɗo no feƴƴiroy non hakkunde maɓɓe e Premier Ministre on. E ANAD ɗon wonno ko immini délégation yehi, no mi yewtiri ɗo ni. E FNDC politique ka parti Monsieur Sidya Touré o woni ɗon, UFR. Ɓen ɗon kadi imminno délégation yehi. Kañum e coalition ji goo buy. Tawaynooɓe tawanooka e oya cadre de dialogue ko waɗanoo oyan tuma. RPG Arc-en-Ciel, ancien parti au pouvoir on, kamɓe ɓe yahaano. Kamɓe ɓe imminaano délégation. E Honorable Cellou Baldé inni ka o sifotoo ɗon ko feƴƴoy kon. O inni e UFDG e coalition mun on ANAD. Ndaara no tawi yo yahu ndaara ko honɗum Premier Ministre on nelirani ɓe. Ɓaa ɓe hewti, tawi coalition politique ji buy no jooɗi. Kono tawi tummbondiral ngal wonaa yewtere buy wonaa waɗeede. Ko argol tun anndondira, ɓaa nouveau Premier Ministre heɓike. Ko troisième Premier Ministre on ni, depuis CNRD ƴetti laamu ngun. Ko duuɓi 3 on sutii ni Premier Ministre ɓe tato. E ɓaa ɓe ari, haala kan ɗuuɗaali haa, sinaa Premier Ministre on inni, haray ko nelirani ɓe ɗon, ko fii yo ɓe yewtu, ɓe annda ko honno ɓe faamondirirta, ko honno kanko Premier Ministre on Bah Oury e parti politique ji ɗin Lagine ɗo, honno ɓe faamondirirta fii yo Lagine ɗo ɓuttu, fii yo newondire heɓe no yaare ka élection. E nder ko o yewtata kon kanko Premier Ministre on, o inni haray tummbondiral maɓɓe ngal hankin ko juste prise de contact. Ko juste ko anndingol parti politique ji ɗin, haray kanko Premier Ministre on himo faalaa yo yewte faamondire. E parti politique ji yawɗi ɗin kadi, kamɓe kadi ɓe inni, haray ko ɓe ariri ɓe jaabii ko nelani ɓe kon, ko anndingol mo, kanko e CNRD, parti politique ji ɗin ko d'accord yo jooɗe yewte faamondire. E nder mun, Honorable Cellou Baldé, ka o sifotoo ɗon, o inni, haray Premier Ministre on no jeyaa e leader ɓe ɓen, ancien ɓe ɓen Lagine ɗo. Bah Oury no anndi problème Lagine on, no anndi problème classe politique on. Si tawii ko e hoore soobe CNRD woni, haray enen coalition men on ANAD, parti men on UFDG, haray ko en prêt yo jooɗe yewte faamondire. Kanko Honorable Cellou Baldé, e nder ko o yewta kon, o inni wo Premier Ministre on inni balɗe arooje ɗo, maa jonte arooje ɗo, ɓe waɗay jonnde ko innetee kon réunion sectorielle. Ɓe waɗay groupaaji, ɓe jooɗoo, hara naa e hoore brouhaha, hara naa e hoore yimɓunaare buy, argol jooɗoo ka Palais du Peuple. Wa si tawi ko Madina, mooɓa jam parti politique ji ɗin fof jooɗoo ɗon e kellugol. Si Premier Ministre wowlii maa Mamadi Doumbouya wowlii fof kella. Honorable Cellou Baldé wi'i kamɓe ɓe naatataa e ɗum ɗon. UFDG naatataa e ɗum. Si tawi ko jooɗagol yewta ko woni soobe. Parce que affaire élection e affaire ɓuttu, si waɗay Lagine ɗo, ko be Cellou Dalein hewtita Lagine ɗoo taw. Cellou Dalein alaa Lagine gaa. Monsieur Sidya Touré kadi alaa Lagine gaa. Sifa ɓen duwaaka wonde ka yaasi, e CNRD sikka Lagine ɗoo ɓuttay. Ko yo yewte fii no ɓen artira. Ɓe haaldi ɗum, jooni ndaarete no yewtiree. Haray enen UFDG, hiɗen heɗitii nde Premier ministre on noddata en fii ka commission, fii ka réunion sectorielle, e préparugol ko honno soobee on nanngirtee Lagine ɗoo. Haray ko ɗum wonnoo ko feƴƴoy ton. Merci beaucoup.